Durante e prome cuatro Baki den Bario, nos a colecta alrededor di 387 tonelada di desperdicio, cual ta masha hopi mes, pero loke si ta duna mi satisfaccion ta, uno, e takeaway mas grandi di actividad di Baki den Bario ta cu e comunidad a mustra nan disponibilidad pa separa desperdicio. Nos a cuminsa e prome Baki den Bario cu cinco tipo di desperdicio, awo ya caba nos ta separando ocho tipo di desperdicio pa wordo procesa den materia prima cu nos por usa localmente of materia prima cu nos por exporta. Y den esaki Serlimar tin un tarea tambe pa hunga, mirando cu nan tin cu asumi nan responsabilidad pa haya mas cliente pa ta financieramente sostenibel, pero manera señor Hoek ta bisa tambe, mi ta kere e ta parti di nan tambe pa ta agresivo pa e personanan cu no ta cumpli, yega na un areglo di pago pa asina cu nan tin un bari na nan cas y hunto nos ta preveni cu e sushedad aki ta end up den nos naturalesa.